Mamma mia. Spacciami 'e suonno che tengo. Ma chi ce 'a fa a fa sti servizi? Ma che. Anema d' 'e piede 'e puorco! Eppure ajere l'aggio lavato. Ma che cazzo è? Boh. Ah, 'a frischetta stammatina, eh? Ma che d'è? Guarda chella, ajere sera mo s'arretira, chissà quanta nera s'ha fatta. Ma chissà si 'a pavano poi. Va buono ca chella 'o facesse pure pe senza niente. Quindi. Ah, che amma fa? Amma chiudere. Ma che c'è cucinà stammatina, Marò? I fasul l'aggio fatta ajere. Mo faccio na cosa, mo metto a fa nu poco 'e genuvese, accussì si pure nun me lavo 'a scella e se sente nu fieto nun se ne accorge nisciuno. Aggia fa sulo accussì, ja. Eppure stu figlio d' 'o mio era nu puorco 'e merda. Però mo s'è fatto cchiù bellillo. Assumiglia a chillo là, comme se chiamma? Giustina, Giustina Barbiere, Giustina Bidè, Bibie, Giusti, Giusti, ma spaccimm si chiama chist. Ah, e c'amma fa? N'ata jurnata è passata. Però so' bellillo, eh. Io me guardo mai 'int' 'o specchio, chesta è 'a primma volta. So' proprio carino, putesse fa 'e film. I film 'e paura, i film 'e paura 'e pozzo fa. Ma che è, n'ata vota? Ma che cazzo è? Mamma mia, stu padrone mio è fenomenale. Niente di meno fete proprio 'e fummaggio, pecché sta a tirà 'e zoccole? Mamma mia, 'e capito? E c'amma fa? Stu pare mio è unico e pure oggi me lavo 'e mani, va niente, io mi sfastidio, chiù nun pruvo 'o cazzo, piacere. Uè comm'è bello stu silenzio d' 'a sera. E ce vulev, ce vulev. Però comme so' belle 'e pierde. Quando 'e fai te siente proprio libero. Sulo ca po' se sente 'a puzza. Vabbuò ma che cazzo me ne fotte, io m'appilo 'e recchie.